Mas na Soppy Mix hunto ku Den Cayente awe ku Politica ta Cruel long bia ma Politica ta Cruel in the, den the house y nos tin un special guest awe. Pero prome ku nos introduci nos guest nos kier papia un rato ami ku Sharina no Sharina kon bai welcome. Danki. Toevallig is Arjen, sí, anto awe Arjen no tei. Net awe Arjen dat a yora, yora, awe no tei. Ai, sí, ja. Ja, het is jammer. Sí, sí, pero sorry, siman pasá mi tata echt malo, dus mi no tata Nos ta kere bo. Oké. Nos ta kere bo. Oké, mi no tata wanneer. Kuminsá, kom, ba, nos ta kuminsá ku nos tin un anuncio eigenlijk promé di e parti di politica, pasobra nos ta nos ta support un kos ku ta di e mucha hòmber Bozon. Aha, buzon. Stan, Stan sí. Buzon. Osea, si bo sa Sí. tende di dje. Mi ta kere ku si hopi hende wak e tambe sigur riba social media ta follow e tambe paso ya el a bai ku su tata, su tata ta tremendo tambe den sosten ku e ta duna ku lokual bo ta wak paso ami no ta konosé nan at all pero lokual mi kier tòg pidi pa lokual e tata ta hasi paso ya e e hoben mes imaginá ta den su ultimo Ban bisa fase. Sí. 19 ja. aña, no? E tin 19 aña, 16 aña el a haya nan descubrí cáncer na su rodia. E tata un atleta ya cu echt un futuro masha grandi mes, pero tur cos a pasa y awo ya e no tin eigenlijk niun solucion mas. Pero locual si algo positivo mi kier bisa toch y asina locual mi por lesa tambe Den e mensahenan ku e kier tambe tres dilanti ku bo mester keda positivo ta su tata tambe e bringa pa e por keda na kas dus den su ultimo dianan i p'esei nan a logra di ya kumpra manera un un aparato pa e haya e morfin anto asina e por keda na kas i esei ta hopi importante. Pero e mashin ta basta karo nan a kumsa ku un un crowdfunding. Nan a kumsa ku un crowdfunding p'e no eigenlijk no p'e pero pa otro hendenan tambe por ya tin e oportunidat pa haya e aparato ei i pa eigenlijk pasa na kas. Pasobra bo tin ya bo tin dos opshon, bo tin tòg un resien eigenlijk un par di aña bo tin un un manera nan ta yama un hospice na mi ke sa na Paradero un kaminda einan e ta. Dus esei tambe ta bon pero tòg ya Si bo ta den bo ulportá bo tòg kia keda meskos ku nan ta bisa den bo bo sa na kas famia ku bo famia den bo seno i asina e tabata mas e por move e no ta un aparato grandi ku aparentemente ku lokual ku mi por lesa bo ta haya na hospital p'esei bo ta rekerí pa keda na hospital pero bo por move kuné i awor nan tin un gofund bo sa mi ta bai chèke mi no sa si Abo kier comenta riba, mi no sa si abo mes a wak Wara, wara, nos introduci, nos introduci Sorry, nos ainda, no nos introduci introduci, Urs, oh nos sorry, introduci sorry, ami Ursel di me bia di biaha. ainda. E ta, e ta manera famia ta parse. Sí, wa, di con, ah? No, nos bia di bia. Ursel, welcome. Awe nos tin e honor di tin eh, lider di partido di Raiz con nos, bon amigo di mi tambe toevallig. Ja, mi sa cu prome cu hopi hopi danki pa bo tempo, mi sa cu bo Bo tambe ta pasando den kona hoyoso, pero esei mi ta honra ku sa tòg bo duna nos bo tempu pa ta seka nos un rato. No, hopi hopi danki sigur. Pa mi ta un honor pa ta e awenochi i boso a kuminsá ku un tema ku ta touch mi kurason mirando ku mi mes ta bibando esaki ku mi suegra, e situashon di kanser. Kanser ta azotando nos komunidat. Bo ta haya ku tin hopi pashènt di kanser na Aruba i ta lamentabel pa mira kon esaki ta destrosá famianan i den e manera ku mi ta pasando den e situashon i kon mi ta wak ku mi suegra i mi ta kere ku mi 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 ta konviví ku e personanan ku famia di Stan tambe ku kon e ta pasando pasobra esaki sigur ta ta yega na bo kurason i e impakto ku e ta hasi ta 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 grandi i p'esei ta bon pa nos por disfrutá di nos hendenan ora nan ta na bida, duna nan e balor ku nan meresé pasobra esei ta loke nos ta. Nos tin un bida, nos tin ku disfrutá di esaki i bib'é mas hopi ku mas bon ku ta posibel tambe i nos responsabilidat despues di esaki ta pa sigurá ku e leyenda di e persona aki keda bibo tambe i mi ta kere esei ta grandi di e oportunidat ku nos tin pa konosé otro den bida i biba ku otro i sigur e no ta nada fásil pa e famianan ku ta pasa den esaki i pa mi ta un honor pa ta e awenochi presente i lo e tema ku boso a kuminsá kuné e ta touch mi kurason i mi sa kiko mi no por ni imaginá kon e famianan ta pasando den esaki pasobra e no ta fásil pa dil kuné. Ma haye tambe riba e gofundme.com. Ora bo ta search riba dje, bo ta haya, bo ta search eigenlijk medication pump for palliative care. Anto e ora bo ta haye awor nan ta na 5000 euro 450. Anto nan goal ta 45.000 euro. Ya, mi ta echt hasi un suplica pa tur hende. Bo sa, si bo por, mi sa awor ta dificil cu pandemia, pero ban ta serio, nos sa kico eigenlijk salud, con importante ta pa nos. Dus si bo kier por ta bo ta hasi un cumpleaños of algo, en bes cu bo ta cumpra un boter di mi sa kico, bo ta cumpra esun menos di red of zo, mes di black. Anto bo ta, no, bo ta duna e resto na un bon causa, sí. Cada contribucion ta yuda pa bo yuda un ser humano disfruta di su bida mas hopi cu ta posibel. That's true. Ban di bia na e parti mes awo, debate. Bo tabatin un kopa debate promé, Sí, paso Sharina? claro m'a perde. Mi mes ta benta riba cama, anto mi, pero m'a comprende mi no a perde mucho tampoco. M'a wak pida pida, m'a wak e show aki tambe, comentario, hopi bon comentario di Arjen, di bo tambe y tambe di Tito. Úniko kos ku mi kier a bisa, ya, bo tin diferente forma klaro di debate. Ta bai tin debate e siman aki tambe, djarason esun di eksklusivo ku Vota pa ken, vota pa ken, shetor wak riba social media. I ya, pero lokual a pasa eigenlijk no tabata un debate. Mi kier, mi ta haya hopi jammer so tòg universidat tabata envolví tambe. I nan tabatin, ami ta kòrda anto, pasobra mi mes a siña di dje tambe ora mi a bai universidat i wak diferente debate, tabatin un debat master, se ta e dosente Eric Meijts, i por ta e por a splika kiko un debate ta, bo por lo menos bo mester tin ponensia. Esaki tabata pa mi no tabata un debate, pero mas tanto un rueda òf un konferensia di pueblo ni di prensa, anto pasobra ya tabata preguntanan. Mi ta spera pa next time nan ta djis pone e ponencianan te ora laga e politiconan reacciona. Mi no sa kico abo a pensa di e anochi ey, pasobra abo ta ta eynan. Mi ta sinti cu uno ta lo tabata great si tur e lider politico por a contesta mesun pregunta, pasobra e ora lo bo haya sa con nan ta diferencia di otro, pero si cada lider of den grupo haya diferente pregunta, E ora bo no sa kiko ta diferencia autentico di cada vision di cada partido. Entonces, esey mi ta kere cu lo lo por a wordo organisa mihor, pero petje af si pa con nan organisa cua organisatoris, con ora bo a wordo ricibi y con e evento a cana, esey si mi ta kere nan nan tabata profesional den e banda eynana. Y mi ta spera cu tur e criticanan constructivo cu a cu a wordo Tresi dilanti dor di pueblo, mi ta sigur ku nan lo por hasi adaptashon pa e di dos debate ku mester tuma lugá dia diesshete i asina kinan ku pueblo por haya mas informashon for di e lidernan tambe. Pasobra e tempu di un minüt ta limitá bo na kiko bo por ekspresá tambe den korto tempu. Dus Bai esei fechoso? Bai esei fechoso? E un minüt ei? No, pa mi no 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 necesariamente tabata facioso, pero mi ta kere cu si cu tin otro hendenan lo tabata desea di mas tempo pa bo por a reacciona y mi ta kere esey el a sobresali tambe cu algun di e e e lidernan no por a termina di tres dilanti loke nan kier a tres dilanti, pero ya esaki ta parti di preparacion pa un debate tambe cu bo sa cu bo ta bay tin un minuut pa papia, dus bo tin cu zorg pa loke bo ta bay tres dilanti. Ta cuadra cu den e tempo y tambe cu bo ta haya. Ja. Sí, mi tambe ta kere cu, locual mi tin a punta tambe pasobra hopi hende a sinti manera, oh, e pace ta hopi slow, no? Wak, bo por tin un debate manera IPA tambe tin un debate ocho di juni, pero e ta live, dus bo por follow e tambe riba Facebook, pero ora bo ta riba un manera un pantaya nacional, dus bo sa cu tur hende bay wak, wak, Television ta emocion. Bo por tin un debate, bo sa fisico, bo por tin un debate manera na radio, ban wak, bo no ta wak mi toch, oh ok, ora mi ta papia hopi dushi, bo sa ok. Bo sa kimi kimen no, toch? Si, pero si bo ta wak, e ta emocion y esey eigenlijk toch ami ta haya falta. Pero mi pregunta tambe ta, con bo a sinti pasobra nan a letterlijk paga e luz riba esunnan cu no tabata paga? Ami a haya un feeling toch manera prekichi den un houla. Ku ta pa ku klechi i p'esei tur hende ta pega na suño. Abo ta Paga tur luz tur ora mi tabata papiando. Tambe dus m'a sinti ku tur hende por ta a doos af tambe i p'esei bo no a haya e feeling bo sa. A mi a parse mene un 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 game spel. Like a wanna be a millionaire kind of style ke luz yu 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 brrt bai riba un hende so style asina m'a sinti. Na Ya begin por mi ta ta mene pero ya esei ta mi ke meno ora bo tin un. Ora bo ta riba television, bo sa haci un tiki mas cu zoom tambe. Por ehempel, tin biaha m'a wak, no, nos a wak tin biaha e ora un E reactie. Si, e reactie tambe, pero bo sa bo tin bo mester haci cu close-ups, bo sa caranan tambe, esey ta television tambe, no, no ta solamente e papiamento, pero tambe e vision, e close-up. Ami ke wak bo ora tin un hende bisa algo pica, anto wak bo, si. Y locual mi tambe semper mi ta spera si cu nos ta wak e djaranson por ta cu un wak bo tin seasoned politica seasoned mi kimen cu nan sa eigenlijk e arena y bo tin esun nobo. Ami ta hopi leuk ora bo ta mira debate, bo ta wak nan tambe afo cu un candidato tambe ta laga un pregunta pa un otro candidato. Pasobra como moderator of organisador bo por tin pregunta, bo por trece esun di pueblo, di caya tambe, pero ya, nan tambe eigenlijk tin biaha sa locual nos como prensa ta trece dilanti y tin biaha nan ta limita. Pero e ta hopi leuk si por ta hende por ta manera un. Ban bisa un Marisol ku Evelyn, anto Marisol ta puntra Evelyn e ora algo na final. Anto e ora bo ta haya engagement tambe na otro. Pasobra e miho pregunta tambe ta bin for di politiconan mes. Pasobra nan mes tambe ta discuti ora nan ta den parlamento of afo. Dus por ta esey tambe ta un forma ku ami ami echt ke wak na Aruba. Pero ya. Ban wak. Ban wak cuando Ban ta wak aki next y djaweps o no? Djaweps tin esun. No, awor tin djaranson, bo tin Djaranson. esun ei, si. Aha. Anto esei ta ku e lider, bo sa papia kaba un lider i un millennium. Aha. Ainda Marisol no ta bai ta mas no ta bai ta einan i Pepe tampoko. Ok, mi ta Jackie a bisa mi ku Marisol tabata mucho druk, dus e no por partisipá, dus ta djes partido so. Bo tin esun E ta tambe. druk pa nos tambe, parse. E ta druk, E ta nos ta druk pa spera ku nos. otro siman. Pero e ta druk pa. Marisol, please. Sí, You yega. owe me something too. Sí, Anto, bo tin tambe di IPA, manera mi a menshoná, ta ocho di yüni, se ta mayan dos ora i trinta. Bo tin, esei ta spesífikamente riba enseñansa. Bo tin esun, dus e ora nuebe di yüni, esei ta shete or anochi. I ya, lokual mi kier tambe a duna komo tip, nos tin nos stemwijzer tambe, anto ku ta bai sali djaranson, esei ta di e hóbennan, bo sa, e studiantenan, e boluntarionan, vota aruba dòt org i nan ta bisa den dies minüt bo por yega na un desishon eduká pa e siguiente kuater aña. Wèl, nos ta konosé esaki di kuater aña pasá tambe i ya, tòg ta great ku Bo sa bo tin hobennan, boluntarionan ta hasi un esfuerso. Sí, pa cuminsa cu algo. Corecto. Y mi ta kere ta hopi di ayu pasobra bo tin awendia bo tin, mi no sa e ta cada cada eleccion ta bira mas y mas. Pero tin hopi programa, ya mi mi ami si ami ta awo anto un votador bo sa toch bo ta bo ta bira un tiki confused. True. Dus mi ta kere tin bia un stemwijzer ta bon, nan ta bay over di contenido tambe, bo ta worde guia. Ya, y claro Soppy Mix tambe ta. Tambe ta ei, corecto, danki. Ursel, kon ta bayendo ku e campaña? Laga nos sa, kon ta bayendo ku boso e campaña di Raiz? Kon ta bayendo di fo? Kon e respuestanan ta? E campaña ta bayendo hopi bon, Jeff. Nos ta coriendo campaña, bo mes sa con Raiz ta conoci pa haci su campaña di un manera diferente. Nos ta drentando e barionan cu nos bientatera, tour, bishitando e centronan di bario y asina kinan Brinda informashon na komunidat fuera djesei nos a drenta e barionan tambe ku bais, parti simia, parti un pamfleta ku invitashon pa e pa e aktividatnan ku nos ta organisá i tambe pa trese mas informashon na komunidat i e ta bai bon, nos ta wòrdu hopi bon risibí i I tambe na San Nicolas. Na San ah E nan kobra un tiki. Aha, e nan e nan sierto bòter di sierto marka a wòrdu tirá. Sí, nos a haña e, pero ya, esaki ta kosnan ku ta ta di lamentá i bo ta wak ku den e era ku nos ta biba mi ta sinti ku no tin espasio pa esakinan. Nos mester ta un pueblo uní en bes di ta dividí. I ya, esaki ta kosnan ku nos ta kondená i nos ta spera ku e no pasa ku nos i no pasa ku ningun di e otro partido polítikonan tampoko, mirando ku e no ta e no ta mustra di di ta un un Akshon ku nos ta tolerá òf akseptá. E no ta e no ta bon kiko lo pasa ku Raiz, pero e koki no mag di pasa ku ningun otro di e djesun partido polítikonan tampoko. I esei ta loke nos a kondená tambe e dia djabièrnè anochi i lame ta di ta di aplaudí si ku e outoridatnan a aktua di liher. Pero lamentablemente nos no a haya sa ken ta esunnan ku a hasié. Pero ya, esei ta kosnan ku nos ta laga den man di outoridat pa nan tackle. Pero other than that, Raiz ta bayendo bon. Nos tin un tremendo team. Team di profesional, nos a cuminsa na 2017 cu cinco candidato, awor nos ta un team di 12, tur ta profesional riba nan tarea y esey ta duna mi e confiansa cu nos a haci nos tarea durante e ultimo 4 aña di crea un structura, crea un infrastructura y awor aki nan cu e confiansa y e sosten di pueblo, nos por haya participacion den parlamento y den gobierno y asina aki nan mustra cu di berdaderamente nos a bin pa duna un cambio na politica y con politica ta wordo eherce. Pero esey mi kier puntra netamente, no? Bo tin, bo, nos no sa ken a tira e boternan. Want e por ta un joke tambe di muchanan of whatever, pero ja, toch, ja, no, no Joke. Agradabel. Pero mi ke men, e por ta algo otro tambe. Bo ta sinti toch ku esey bo ke men, pero es, ora ami ta wak Raiz, no? Mi ta wak toch, paso den e crit, e comentarionan esey tambe, ja, pero dikon bo ta worry mucho ku un boter tira asina ta emocion, eleccion, whatever, nan, nan ta bisa esey tambe, no? Bo ta sinti toch ku di un parti, bo ora mi ta wak boso portret, no? Laga mi bisa, mi ta wak boso tur bisti netjes, bo ta papia tambe hopi bon, bo ta hopi educa. Ma wak e videonan tambe, wow, fantastico pa mi, pero bo ta sinti si ku di otro banda bo tin conexion ku lan ban bisa kaya i esaki mi no ke men ku kaya mi ta wak asina, no? Mi ke men bo tin conexion ei tambe ku emocion ku ta bibando riba Den kaya. Comunidad, sigur cu si. Mi ta kere cu hende ta wak nos como persona educa so, pero bo tin cu conoce nos background di unda nos a bin tambe. Ami tambe mi a lanta for di bario di Santa Cruz, mi a lanta cu mama y tata hendenan humilde y unda mi ta awe ta mi mester a traha pa mi por a logra yega na unda mi a yega. Mi no a haya nada por nada y ami ta un hende humilde den comunidad y ainda mi ta cana tur dia den comunidad, mi ta activo den comunidad, no ta paso mi ta un lider politico esey ta haci mi diferente di otro persona den comunidad y e comunicacion cu nos tin cu e pueblo, mi ta sinti cu nos ta wordo bon ricibi y e conexion ta mutuo. Anto esey ta loke ta duna mi e confiansa tambe cu no solamente ami so, pero e otro 11 candidatonan tambe cu ta riba lista, pa mi nan tambe ta 11 lider riba nan mes. Dus Raiz ta consisti di 12 lider, dus nos tur ta capacita y cla pa ehecuta e vision y e plan cu nos ta presenta. Pero con e ora bo ta mira toch so, esey tambe tin biaha mi ta wak den comentario di e debate, ban bisa asina, no? Di un banda nos kier e ban bisa e cos toch un tiki Spicy, é spicy. Spicy, nos no Spicy. Basta nos ta wak esey y despues hende ta bisa si, pero nos kier contenido tambe, manera nos ta manera esquizofrenico tin biaha, no? Nos kier esey, pero nos kier esey tambe, nos kier en parlamento, nos ta letterlijk nos ta representante di pueblo, dus nos no kier mira solamente, bo sa, e hendenan cu ta bebe biña na Racket Center. Pero bo sa ki mi ke men, toch? Ok, Hopi pero bo. Juist. Bo sa ki mi ke men. Sigur cu si. Pero nos tambe kier sinti, ok, bo ta bebe un cerveza na whatever, cualkier bar, Santa Cruz bar of whatever. Nos kier tur dos, nos kier wak tur dos. Paso si no bo ta einan, si no bo ta einan. Con bo ta wak y con esaki, ja, bo ta cu bo grupo, ja, bo ta sinti cu tin biaha ora mi ta bo sa riba den un bario of riba television popo trece dilanti. No, mi ta bin di famianan humilde y bo ta haya mi den tur tipo di setting bo ta haya mi. No kere paso mi tabata na Racket Club den weekend, bo no ta bay haya mi na un Urataka Center of un otro lugar asina Pero nada. Dus tur ta bay Urataka Center, ok, pero ok. No, pero Mi ke men otro na, no, no? ta, mi no, bo ta, mi ta un hende di comunidad, mi ta un hende di pueblo, dus tur caminda bo ta haya mi y tur caminda mi ta bishita tambe. E, djis para contesta loke Sharina bisa ora nan over di boter cu wordo tira, e motibo pakico nos a stop, eigenlijk ora e boter nan wordo tira, ta pa garantisa e seguridad di hende cu tabata den. Anto esey pa mi ta primordial. Pasobra e boter por dal calke un di e hendenan di edad den y tambe un di e hobennan. Dus un di boter nan cay banda di e hoben. Anto esey bo ta wak cu bo por tira boter, bera, pero e consecuencia ta ora si e cay kibra of si e cay dal un hende. Anto ora nan nos a para un rato pa seguridad, pa garantisa e seguridad di hendenan ey den y despues nos a continua un bes cu esey tabata permiti y mayoria of ban hasi niun di hendenan a bay. Nan a keda, nos a split nan, laga nan sinta den otro forma. Tur a keda, nan a bin ku un propósito pa skucha e mensahe i laga e miembronan di Rais kontestá nan preguntanan i nan a keda i nos a terminá e anochi manera nos a kuminsá den un bon ambiente. Ja, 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 oké. No, no, esei mi a wak e videonan tambe, mi tabata hopi impreshoná. Mi ke bisa di eigenlijk e kandidatonan mas impreshoná ku, sorry mi ta bisa e programa. Mi un kos si ku mi kier a bisa, pasobra mi a lesa awor esun di HTC i esun di mep. E otronan ainda ta falta. I, sorry, esun di Raiz, claro. Pero locual cu m'a wak den e videonan, ya, sigur di Misha, di Rudlin, con nan ta anda na San Nicolas, mi ta sinti cu wow, locual nan ta bisa ta echt, bo sa di biaha si ami ta ta biba einan, bo sa e parti cu hopi hende no ta realisa y locual Sigur hasta como ta yama di por atrobe mi a lubida mi no ta bay ainda. Manzur? No Howell a bisa tambe e conexion t'ey cu San Nicolas tambe. E hecho cu bo sa tur Howell a bisa esey? Cu e ta conecta cu San Nicolas? No mi kier men cu wak un punto cu nos ta lubida no ora bo ta biba manera e banda aki no mi kier men dus Fe Santa Cruz y bayendo Playa Noord cu tur ora e e discusion over di hotel. Bo no ta realisá eigenlijk ku tur hende ku ta biba basta dushi na nort, no tur, pero mayoria no ta traha por tardi den e posishonnan den hotel, abo sa kimi kimen, anto mayoria ta bini di San Nicolas. Dus si bo tin un hotel e banda, kiko e kimen pa e bida soshal, e ta e ta ègt enorme e efekto. Ami tampoko no kia mira un hotel na Bibi Beach, pero ami ta selfish di un parti pasobra mi ta un mountain biker. Mi kier wak gewoon e nan naturalesa ora mi ta kore einan of ora mi ta na beach. Pero ami no ta biba na San Nicolas. Pero esei mi a wak den e videonan si, tremendo. Pero ya ora mi ta un tiki disapunta ora mi a wak e programa. Pero mi ta kere e programa tabata mas tan nan ta mas tanto intencionnan ku bos ta bisa nos ta bai traha un plan p'e. Nos ta bai traha un maneho p'e. Tin claro cierto parti concreto den dje, pero hopi ta manera nos ta bay traha un plan ainda bos ta bay investiga. Esey ta un observacion cu abo ta sinti cu ami ta haci ta corecto? Ami ta kere cu prome cu bo haci decisionnan concreto, bo tin cu sinta na mesa cu diferente stakeholders tambe pa prome cu bo tuma decisionnan concreto. Y mas cu tur cos, awor e keda nos tin e landspakket cu ya caba ta bay bin pa haci onderzoek tambe. Anto si bo no tin e datosnan, Mi ta kere bo por yega bisa algo anto tira riba riba pueblo anto bisa nos ta bai ehecutele anto despues bo ta warda te ora bo haya new data y ora bo tin cu change bo position dus ora bo tin new facts bo ta bai change bo position automaticamente pesey nos a tuma cierto puntonan cu falta di informacion data na Aruba sowiso no ta facil bo no dificil pa bo haya na 2017 caba nos a bisa cu a bira ora kisas pa hasta privatisa CBS, pa asina ki nan metementu politico no mester preveni datosnan di bira publico. Y esey ta cosnan cu cu nos a considera ora nos a prepara nos perspectivanan. Pero other than that, loke bo ta wak raiz ta e tip of the iceberg. Tin hopi otro profesionalnan den background cu ta duna ayudo, duna contenido pa asina ki nan nos por a formalisa e perspectivanan cu ta mas realistico posibel. Pasobra ami tambe por bin bisa aki den nan of den debate tira diferente cifranan, anto pero ningun hende di prensa ta dal un reality check cu mi. Ami tambe por bin sali bisa cu mi ta bay cu un tipo di belasting, mi ta bay kita cinco otro tipo di belasting. Pero e ora nan bo ta produci cifra pa cuantifica esaki si e ta realistico si of no. Kita bo ta mi ta bisa mi ta bai baha e gasto di aparato públiko, dus mi ta bai kita hende for di trabou. I otro banda bo ta bisa mi ta bai yuda e e maestronan haya tur e toolsnan ku nan mester. Pero un banda bo ta bisa bo ta bai kita i otro banda bo ta bisa bo ta bai duna. Anto bo mester ta karni òf piská, bo no por ta tur dos. Anto esei ta kosnan ku mi ta sinti ku Prensa tambe mester ta mas proactivo pa duna reality check na loke ta wordo treci dilanti. Anto, bijvoorbeeld, mi ta bisa mi ta bay haci clean up di refineria, anto e ta bay costa nos ban haci 300 miyon. Na unda mi ta bay saca placa y nana pa bay clean up? Bo sa cu situacion financiero Aruba no por crea debe pa haci esaki. Anto di otro banda bo ta bisa mi ta bay reduci entrada di gobierno, pero mi ta bay haci gasto otro banda. Anto mi ta sinti cu enanan ta caminda Raiz ta diferencia di tur e otro partido politiconan. Mi a bay e debate pa busca metanan comun, pa mi sa na kico mi tin comun cu e otro partido politiconan pa riba esey nos tin cu develop. Pasobra esey ta e union cu nos ta buscando den nos comunidad. Anto tin metanan comun cu mi a haya, pero na final di dia tin diferencia tambe den e ponencianan di e metanan comun akinan. Bijvoorbeeld ta bisa cu ta bay baha e gasto di personal, pero Raiz ta bisa, nos ta bay baha e gasto di personal, pero nos no ta bay kita hende for di trabou y tampoco kita trabou for di hende. Esey ta un diferente perspectiva di con bo ta atende cu esaki. Pasobra den e problemanan social cu nos tin awor aki, bo bay kita hende for di trabou, mas problema social bo ta bay crea y plus e hendenan kita bay bira dependiente di gobierno sowieso pa mantene. Anto esey ta cosnan cu nos ta analisa bon y nos ta crea perspectivanan cu ta realistico, no just cosnan cu nos ta haci populista cu nan tampoco, anto pa gaña pueblo. No, mi ta come di esey, pero ja, tin fasenan di eleccion, no? Nos tin just dos partido. Con e ora bo ta distingui? Pasobra nos ta papiando di carni ni pisca. Ami ta haya esey tambe di e debate no tin carni ni pisca. Mi no ta wak nada. Bo sa, bo mester haya e votonan tambe prome. Mi ta sinti cu por ta bo ta den e fase cu nos ta e caba, nos ta bay manera manda caba. No, asina mi a sinti toch. Bo tin cierto cos cu bo ta echt, bo ta bisa no, den tur e 12nan a nos ta completamente diferente. Pasobra bo ta bisando nos ta progresivo. Bo ta memey. Memey tambe ke men cu ok, ah, por lo menos ke datonan, despues nos a dicidi nos ta bay links of rechts of whatever. Se tambe tu dun, por duna mi como votador e sentido ey. Bo tin algo si cu bo ta bisa no, esaki ta echt progresivo, progresivo awo den e bo ta diferencia den de 12, ja, den tur di tur di otronan, bo competidornan. Sigur, tin hopi cos cu ta progresivo den. Mi ta kere manera cu nos a atende cu naturalesa mes ta algo progresivo di e bandanan di nos como un plataforma. E ta forma parti di nos DNA y esaki nos ta un plataforma di principio tambe, dus nada a cambia, nos a trece esakinan back dilanti. E manera cu nos ke deal cu integridad y mas cu tur cos, e manera cu nos ke deal cu nos adultonan mayor tambe. Pa hopi aña, nada ta wordo haci pa nos adultonan mayor. Personanan cu ta pensionado, nan ta un grupo grandi di nos comunidad, anto pero nan ta wordo ignora. Nan futuro ta awor aki nan nos tin cu garantisa pa nan tin un bon calidad di bida na momentonan aki, pasobra ta nan a traha duro pa nos por a hereda e Aruba cu nos tin awe. Anto pero practicamente e direccion cu nos ta bayendo ta pone nos adultonan mayor biba den pobresa. Anto esey ta loke nos a atende, esey ta e prome punto cu tin den nos perspectivanan beyond the finish line, unda nos ta atende cu e grupo grandi aki pasobra nan no por wordo menosprecia mas den nos comunidad. Bo ta sinti e gritonan cu ta bini cu e inkomensbelasting con nan tin cu atende cune. Si nan tin un pensioen, nan tin un otro entrada, nan ta subi nan di schalering, nan ta wordo belast den un forma cu ta dal nan duro. E otro banda nan ta paga premie di AZV, mescot un eenmanszaak nan ta, dus nan ta paga volle premie. Anto, e nan bo ta wak, bo ta pone asina presion riba hendenan cu a traha duro pa e Aruba cu nos tin awe. Anto, verder esey nos a atende cu nan vivienda, manera cu nan ta biba, con ta organisa esakinan. Dus, un di e puntonan cu a bin dilanti cu ami ta sinti ta hopi progresista tambe ta e loke e Raiz kier implementa pa complementa, pa garantisa un bon calidad di bida. E manera social cu nos kier atende, nos tin no solamente e parti di social, pero tambe e parti di husticia social. Dus esaki ta cos cu nos a trece den politica, pone nan riba un nivel nacional pa nos para keto y bay atende cu nan. Anto, awor cu nos ta papia, nos tin e ley di ombudsman, mester tuma cambio, cambionan mester wordo haci den nos constitucion pa esaki por wordo concretisa pa nos tin uno, pero ainda nos ta unico partner den reino cu no tin un ombudsman, no tin un kinderombudsman. Anto, kico nos ta bezig cu ne? Nos no tin un defensor di nos muchanan y nos ta pa hopi aña caba, nan ta esunnan cu ta wordo mas perhudica den e sistema cu nos tin. E futuro di nos hobennan no ta esun cu ta bayendo mas miho. Y den nos parecer tur cos ta cuminsa na educacion. No, esei esei ta bèrdat, ma mi tambe e wak e pai e e grandinan, bo a bisa asina, òf kon Nos kon abo a bisa? adultonan Nos mayor. adultonan mayor. Laga mi bisa manera abo ta bisa pasobra si no mi ta papiando di ansianonan, mi sa kon e gevoel. No, esei ta bèrdat, ma wak esei i i mi ta sinti tambe pasobra ora di biaha mi a bai wak bèk e votadónan, Anto berdad ora bo ta wak e cantidad, dus e edad di e votadornan, e mayoria ta di e baby boomers, dus berdad ya bos por haya nan. E segundo ta e millennials, dus eigenlijk por ta mester di un debate entre bo sa un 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 baby, pero ya hopi biaha e lidernan ta baby boomer, abo no ta un baby boomer, abo ta un. Net millennial. Net millennial, no? Bo ta net. Mi ta na aña 1980, dus net Bo no ta, millennial. ami ta generation X. Ami ta, mi ta millennial, si mi ta net net. Bo ta porta No, net. abo no. Ah, mi ta net, No? sí. No E tabata ex? E ta 79 bo ta to? 78? No, mi ta cuanto aña mi tin? 18. Ay, yo no. No, P'esei. mi tin No, pero e siete. ta smart. Anto mi ta mi ta mi ta gusta esei pasobra hopi biaha bo ta tende bo ta bai tur kaminda e futuro ta hoben, futuro ta hoben. Dus bo ta great si futuro ta e adulto mayor tambe. E sigur ku si. Esei tambe ta progresivo bo por bisa di di tur e otronan. I, Dus, i, i nos tur ta bai yega den edat un I dia. nos tur, i nos, Sí. sí, i, i klaro, i ya, nos tin nos retonan tambe, bèrdat. Di otro banda, ya, ora bo ta wak e adultonan tin biaha, por ta e hóben ta pensa así, pero nan tin tur kos kaba, so nan ta, nan ta ta di e Aruba di ántes, ku ainda bo ta haya un tereno grandi, bo ta haya manera un kas, bo tin un, Un trabou ku no ta fleksibilisá, mi ta bisa. Manera den bo futuro tambe, bo bo sa bo por keda 30 aña sin bo mester wòri ku kiko. Dus por ta nan ta pensa, ya, oké, leuk en aardig, pero nan ta mas avansá ku nos. Komo ta pensa esei anto? Na na 2000, na na 2017, Jeff, mi sa si bo ta kòrda, nan a yama Rais un partido di millennial. Dus e tempunan ami ta te kandidato mas yòn na e ultimo elekshon. Awor ki esei no ta e kaso mas, pero bo ta wak ku dis paso di bo edat nan ta label ful e plataforma ku ta e grupo einan so bo por representá. Anto tin diferente grupo den nos komunidat, anto Rais ta representá un grupo ku kier hasi algu diferente. Anto einan ta kaminda nos ta diferensiá di e otro partidonan tambe i nos ta respetá i mustra toleransia tambe na e diferensia di opinion. Anto einan tambe mi ta sinti ku e politika ta bai wòrdu kambiá, politika ta wòrdu adaptá pasobra esei ta kuminsá ku e politika di a basá riba rèspèt mutuo. No ta pasobra Sharina tin un otro opinion, ami ku Sharina mester enemigo, mi mester ataká Sharina su famia òf papia malu di Sharina. Pasobra loke nos tin ku kuestioná ta e maneho i e proseso. Esei ta esei ta loke bo tin ku kuestioná, no e persona, pasobra no ta el ta esun ku ta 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 esun ku ta aktuando den un mal manera òf algu asina. Si bo kuestioná e maneho i e proseso, e ora ei ta garantisá ku nos por traha semper huntu a base di rèspèt mutuo. I esei ta loke nos a bin ta hasi desde inisio i esei ta loke bo por èkspèkt di Rais tambe, sigui duna kontenido den e forma einanda. Pasobra mi tambe ta tata di famia, mi tin mi kasá, mi tin mi dos yunan. I awor ki nan ku mi ta kinan, nan tambe ta bezig ta wak e programa aki live. Anto por si ami ta sali papia malu di otro hende, ta ki tipo di ehèmpel ami ta pa mi propio yunan ku ta wak? Nan tambe kier tin un hende ku nan por look up na dje. I esei ta loke mi ta brinda. Mi ta kuminsá ku esei den mi mesun kas, i loke mi ta brinda e prinsipionan na mi yunan, mi ta zòrg pa mi hib'el ora mi sali for di mi kas tambe. Pero bo ta kere un di un banda nos komo rubian ta asina leu kaba? Pasobra mi ta mira esei realmente den tur e kandidatonan. Mi ta echt impressed di esei. Mi ta bisa serio. Pasobra hopi biaha den kandidato bo ta mira tòg esaki, pero mi ta wak e tono ei. Si bo bisa tin algu manera ku ta. Pero den tur partido? E tono ei? No, no, p'esei mi kibe no. Pero ora bo ta wak por ehèmpel un avp, e e manera, e stilo ku nan ta kampañá ta manera hopi manera. Nan ta overwhelm bo. Sí, korekto, pero mi semi ke mena rais, pero tòg tin diferensia. Pasobra ora bo ta wak diferente kandidato di avp bo ta wak diferensia. Den mep tambe bo ta wak. Pero di rais mi a wak nan papia, mi a wak nan tur, tur tin manera un forma di bo ta bisa hey, oké, ya, i di biaha mi ta siña algu di dje. Asina mi a wak, no? Dus, pero ki mi kier a bisa? Awor. Bo ta bes ku algu nan. No, no, mi mi kier bisa si bo ta pensa ku Aruba uno tei, dus nan nan por esei, Nan ta kla p'e. Nan ta kla p'e. Si. Di dos, nos ta bibando den netamente eigenlijk un. Mundialmente bai den un otro direccion, pasobra nos tin social media unda nos por reacciona di biaha den emocion. Dus eigenlijk nos ta siñando tur pa reacciona di biaha. Dus bo sa kimi kimen nos ta sinti, "Oh, mi ta kere mas den un persona cu ta tambe ta asina den e vibe ey", en bes cu nos bo toch ta mas pensando un rato cu mi ta bay bisa, berdad, bla bla bla. Bo sa, no bla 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 mi kimen, pero bo sa ki mi kimen, no? Sigur Toch? Cu si. Bo no ta manera reaccionando di biaha, No. anto manera, y abo, e ta semper tambe, ok, ma tende bo pregunta, ma scucha kico bo kier. Si, bla, anto bo sa echt engage, mi ta wak den e candidatonan. Pa, Dus, pero bo ta pensa, dus por ta Aruba ta klape. Tin ora mi no ta come across como e mihor comunicador y mi tin cu acepta esey. Mi tin mi propio forma di trece cos dilanti y mi no ta un persona agresivo. Mi ta kere awor cu nan pa Aruba, esey ta duidelijk caba. Cu mi ta un persona hopi relax. Dus ora mi trece mi punto dilanti, mi ta zorg cu nan ta wel onderbouwd si. Dus ora mi trece ta facts mi ta trece dilanti, mi ta trece pa gaña. Dus ora mi bisa 4.682 ambtenaar riba begroting 2021, cualkier hende cu kier bay check e begroting, te ora ta wak No, cifra mi sa, ta mi sa, cuadra. sa, so ora bo ta asina detaya, mi sa caba cu balesa. E ta otro politica cu ta manera semper dodge question, mi sa con mi mester. Dus I get that. Anto, Pero con e ora bo ta convence toch e votadornan den, por ehempel, debatenan asina? Na 2017 mi ta sinti cu nos, of desde nos inicio nos a un trendsetter caba den manera cu nos ke conduci politica. Anto mi ta wak cu awor kinana tin mas partido a cuminsa atende cu politica den forma y tambe partido nobo. Anto esey ta duna mi e alegria cu di berdad nos ta bay cuminsa yega na etapa inana cu un dia Aruba ta bay ta eherce un politica completamente diferente. Bijvoorbeeld cu stemwijzer. Ta ultimo eleccion ta el a wordo haci pa prome biaha, pero esey caba ta duna hende claridad cu vota riba contenido. Pasobra e ta yuda bo, guia bo pa wak si bo ta contesta tur e preguntanan, 10 minuut di pasa bo tempo pa bo contesta bo preguntanan, e ta duna bo indicacion pa ken bo tin cu vota. Anto esey ta a base di contenido, cosnan cu e partido politiconan mester a submit pa asina cu bo wak na cua bo ta alinea mas cerca. Anto esey ta cambionan cu mi ta sinti cu ta toolsnan cu ta yuda nos tambe cambia e manera di hiba politica na Aruba. Nos mester ta honesto, tin un grupo geel y un grupo berde cu nos no ta bay cambia nan ni awe ni mañan. Pero tin un grupo grandi eifonan e eleccion aki cu kier haci cos diferente. Y e manera con pa bo midi esey caba ta, nos ta 12 partido politico. Dus tin 12 lider den comunidad cu a promete nan hendenan cu nan ta bay haci algo diferente, anto nan a haya e sosten di firma tambe pa haci esaki. Dus esey caba ta duna mi e alegria cu, hey, Aruba su politica, su political spectrum is being changed as we speak. Ok, papiando di union, pasobra esey tambe ta un palabra mas importante, no division, union. Cu a trigger me toch, ja, e ta algo manera basal, pero nos ta lubida, pasobra awe, claro, nos no mester bisi nos tapa boca mas den cierto Woensdag eigenlijk, circunstancia. Woensdag. Ah, woensdag, sorry. Oh my God, ki mahasi, berdad, woensdag. No, pero mi kimen nos ta lubida tin biaha, ok, door cu ja, nos a wak e ultimo weekend atrobe, mi no sa si bo bay keiro of zo, bo ta wak, e ta bin back, no? E pre-pandemic ta bin back, pero nos tin e ora chance pa lubida cu nos tabata den e crisis ey. Sharina sa masha bon como bequeiro. Sharina cabe bisa mi tata na record. Si. Si, bo sa kico, bo sa kico, bo sa kico a pasa? Bon, hij service? No, pero ami eigenlijk mi no ta conoce Ursel, mi no ta conoce at all. Ok. Mi mayor no ta conoce. Dus mi ta gewoon flat out open aki na wak. Ah, bo ta conoce, banta banta serio. Bay, bo ta yuda nan. Maar bisa hoor ik me conocer, toch? Si, pero mi sa nan cu bo ta yuda nan. No, mi ta hopi in the backend. Eigenlijk mi no ta yudando, no? Ok, bo ta No, yuda Mi ta nan. hopi in the backend. Pero esey no kiermen no ta critico. Maar Pero, eigenlijk, eigenlijk, Jeff, ja. cu bo permiso mi Si, kier bisa shoot algo. Maar. Mi entrada den politica a cuminsa cu conversacion cu Jeff, mate di Watapana, sinta na su cas. Asina mi entrada den politica, pasobra semper mi traha den mi funcion, mi ta operations director na La Quinta, mi ta presidente di Aruba Timeshare Association, mi ta bin cu Jeff, nos ta conversando, semper mi ta bisa, "Oh, mas aki mi ta disgusta cu tal cos, con e ta bay." Jeff bisa mi, "Wel, bay cambia na bo mes anto, no drenta politica, bay haci cambio." No bisa, "No, esey no ta pa mi, politica no ta pa mi." Cu cuando mas cerca di yega, no bisa, "Ok, bom, mi ta bay tuma e stap aki, mi ta bay cuminsa papia cu e partido politico nan pa wak." Kon nan vishon ta i kiko kon ami por duna kontenido na e plataformanan ku òf e partidonan ku ta eksistí kaba i asina kinan mi por forma parti. Enton, kombersando ku nan bo ta realisá bo sa mi ta bai forma parti di un tim ku mi ta mag di djis partisipá. Pasobra mi input no lo ta bai ta algu kardinal pasobra hopi biaha ta e hendenan ei dilanti tin un grupo patras ku ta disidí pa nan. Enton, kombersá ku nan anto mi a realisá bo sa Mi vision no tin espacio pa biba den nan. E partido politico cu mi a yega mas cerca cune tabata e temponan cu señor defunto Benny Nisbet. Anto despues ora mi a bisa boso kico, mihor no, nos ta bay nos propio direccion. Anto e ora nan nos a cuminsa lanta raiz. Dus eigenlijk e amigo mutuo ta Jeff ta un amigo mutuo cu nos ta conversa desde inicio y el ta e persona cu a E a inspirá mi tambe pa awe mi ta un polítiko pasobra e ta bisa mi bai hasi e kambionan bo mes, no papia di nan so bai hasi nan. Entonces asina nan a mi a bira un polítiko. Bo ta esun ku bo ta kriando polítikonan grandi den e futuro. Si mi sa, wak. Ah, amo ta traha un show tambe grandi kinan. Ya, ya. Pero dikon e ora mi ta suponé tambe pasobra bo ta papiando, oke, mi a bai papia ku partidonan polítiko, mi ta suponé bo a bai papia ku red tambe pasobra ainda nan ta e e sostenedornan ta bisa bo sa hòrta tur kos di nos. Ey, wak, wak, wak. Programa di nos. Ey, ami, ami ta bula, eh, Ami ta gewoon lesa no, e kos, pero no? ey, ey, ami ta ku bula den. Okay. I ku tur respet pa Ricardo, ta mi brother tur kos, pero e ta papia un tiki, el a bai over de scheef inana. Esei ta Ricardo, ami ta papiando gewoon te ainda ku ora mi a lesa e, e komentario bou di Soppy Mix mes, Jeff, ok, ku nan ta bisa, ok, Raiz ta hor, a horta, ta hortando mi sa kiko bla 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 di tur kos di red. Dus, sí, pero ki, kiko, kiko, kiko ta horta? Mi no sa, ami, ami no sa. Pasobra papi ku e, ku nan, ami no sa ki interkambio tabata ta. Mi djis trese dilanti por komentá, no? Wak, mi ta, mi ta haña un lástima ku esaki ta e, e kos ku nan ta ekspresá. Si bo por pone nos partij programa na banda di otro, bo ta realisá ku nan ta kompletamente diferente di otro. Pero si ta esei, anos sa ku nan ta gaña. I e mentira ku nan ta sigui bisa no a kondusí, no a hiba nan ningun kaminda. Anto, esei ta kosnan lástima. Pa mi polítika ta basá riba honestidat tambe, anto nos mester ta honesto ku ku otro. E mi nos no hòrta ningun kontenido di di ret. Ret ta tin su vishon. Es mas, e reunion ku nos tabata tin ku Ricardo, mi ta kere p'esei Jeff tambe ta rabia un tiki pasobra E sa kon e reunion i a bai tambe. Anto na ningun momento nos a interkambiá ideanan i pensamentonan kiko red kier bai hasi nada dje eseinan. Dus pa mi eseinan ta kosnan di pasado kaba, rais t'ei, red t'ei i awor kinan nos ta luchando pa bai un elekshon i ku nos tur dos mester di representashon si nos ke yega den parlamento. Pero pa kita tur duda pone nos partij programanan anterior y esaki banda di otro y bo ta realisa cu no tin nada cu ta complementa otro of cu a wordo horta di un for di otro. Ja, en ora nos ta wak e parti di ban bek na Union y bo ke bay ja wak awo con e ta sigui den eleccion pero e pandemia esey a cuminsa cune no dus hopi biaha ora bo ta wak un pais den crisis asina grandi toch ja di un of otro forma partidonan ta bin hunto Claro den cierto pais, no tur pais den mundo. Bo ta mira awo cu ta bay pasa pasobra nos tin, nos ta kere por ta, nos tey caba, nos sa cu nos no tey. Nos tin un echt un, nos ta bay haya toch un un algo bek ainda. Kico bo ta mira e ora si pa awo e ora pa traha hunto, por ehempel cu un mep of un avp of paso otro ta bisa ya, pa nos e solucion despues di pandemia ta manera nos no ke traha cu e partidonan grandi, nos ke cambio, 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 tur, claro tur eleccion tin cambio, pero awo si nos no ke mas e banda ey y sigur awo, y di otro banda bo tin dus e crisis tambe esey mi ke men di e pandemia cu toch di bo bo ta forsa pa sinta hunto tambe, con abo ta mira? De, pa loke ta trata e parti di Union, desde e cumbre politico cu a tuma lugar aña pasa, si mi no ta hera den juni, of ta de juni, augustus, ora nos a worde invita door di e minister president pa participa, nos a bisa cu a bira ora pa politiek Oranjestad. tambe uni ku otro. Vooral den un pandemia asina kinan en bes di bringa otro, akusá otro i sin base over di polítika, ban uni pa nos por ta uní kinan pa asina kinan nos por negoshá ku Hulanda, ku politiek Den Haag i asina kinan sali mas fuerte ku ta posibel for di e pandemia aki. Un kos pa mi ta sigur, Aruba ta bai sali for di e pandemia aki komo un isla mas fuerte ku nunka. Pero nos no por bai bèk na business as usual. Pasobra esei ta kaminda ku nos a wak kaba ku na 2019, anke nos tabatin asina hopi turista, pero i kual ekonomi, nos ekonomia ta basá riba turismo, pero nos no por keda sigui persiguí GDP, anto laga e bienestar general di nos hende na un banda. Dus e welzijn ku welvaart ta bai man den man. Nan no por, bo no por wak nan separá di otro. Anto e bienestar ku e isla aki ta produsí, e mester yega serka nos hendenan. Awor akinanan, GDP per capita di Aruba ta 30.000 dòler pa aña. Esei ta 4500 florin pa luna. Kuantu di nos hendenan den nos komunidat ta gana e plaka ei di bèrdat? Anto pero bo ta bisa e ora den ki kalidat di bida nos hendenan ta biba. Anto esei ta kosnan ku nos tin ku para keto komo lidernan di e komunidat aki i zòrg pa nos propio hendenan benefisiá di tur e benefisio i bienestarnan ku e isla aki ta produsí. Anto den union nos mester hasi esaki. Mi ta kere manera ku nos tin ku organisá nos isla, nos a wak kaba kiko Politica tradicional a haci di crea division den nos isla. Si bo ta tal colo, abo no tin oportunidad. Si bo ta sostene tal coro, abo lo haya beneficio di di otro oportunidad. Anto mi ta kere e mester ta basa riba bo capacidad y no riba cua partido bo ta sostene. P'esey Raiz no tin sticker, no tin bandera, nos no tin nada djesey. Niun hende por label bo ku bo ta bo ta sostenedor di Raiz. Ai ta keda na abo ora bo drenta e e e e stembureau pa ken bo vota bo a sali bo a bai bo kas ningun hende mester sa ku bo ta ta sostenedor di Raiz. P'esei tampoko bo no ta bai bisa dus e ora ku bo no ta bai goberná ku nan ken ku ku tur bo ta willing tòg pa ban den. Ami nos no tin problema ku ningun hende anke tin di nan mi ta wak ku nos a yama nan welcome den yuda nos bringa e sistema tradishonal e partidonan tradishonal Pero tòg nan ta polítikonan nobo, pero tòg ta praktiká e polítika tradishonal dor di artaká ku 300. Anos no ta bai den tipo di wega, mi ta skucha nan, mi sa kiko nan ta bisa, pero Rais ta kondusí polítika den otro forma i nos mester ta honesto, pueblo lo disidí ken ta e koalishon ku e lo kier wak. Nos ta konsiente ku e nèks Gobierno ta bai ta un coalicion y mi ta kere e ta na beneficio di e pueblo pa tur e lidernan of mayoria di e partidonan por saca asiento asina ki nos por tin un coalicion solido pasobra nos tin cu bai traha hunto pa sali for di e pandemia aki. Nos a crea 2 biyon di debe durante e pandemia aki nos ta bai termina e aña aki cu alrededor di 140 debt to GDP. Dus e no ta bai ta fácil. Nos mester bai tin un bon samenwerking den Reino i vooral ku nos partner mas grandi kual ta Hulanda pa por yuda nos sali for di e e situashon finansiero ku nos ta den. Riba nos mes nos no por bai refinansiá e debe akinan pasobra tur kos ta dependé di Hulanda i loke Hulanda kier mira ta un gobièrnu na Aruba ku ta transparente, ku ta íntegro i ku ta transparente, íntegro, pa asina kinan bo por garantisá un gobièrnu ku ta ku tin kredibilidat. I esei ta loke Rais ta proponé. Nos ta un aliado ku ta kla pa forma parti di un koalishon ku ta ku tin kredibilidat pa asina kinan nos por yega na un mihor solushon pa nos problemanan finansiero. Pero tur e tresnan, si ami ta te Evelina hoor mi ta bisa, ma hacié, ma hacié, ma hacié i wak, wak con e pandemia sali, wak, nos ta habriendo, cruise ship ta bin, nos ta, nos ta bezig eigenlijk celebrando, Turismo nan nos ta wak, no, no, pero fiesta na cas ma wak caba, osea nos a habri tambe, medidanan net awo, tur cos ta worde, bo sa tur cos awo ta manera. Mustrando ta bai bon. Dus bo ta papiando di tres kos ku Evelyn tambe ta bisa i el a mustra esei tambe den un of otro forma, por no tur kos, mustra tambe. Dus kon e ora bo ta bo ta bo ta mira esei? Pasobra pa mi ta awo, ora mi ta skuchando papiando di e tres kosnan mi ta bisa ya oke den esei mi no ta gewoon papiando no, pasobra abo no a mustra esei, abo no hasi ainda. El a el a purba di hasié, no a logra tur kos tampoko. Pero awo Locual hende ta mira si ta cu, hey, nos ta habri bek, e ta bay bon. Dus ya, laga mi vota atrobe riba Evelyn, pasobra toch e ta papiando tambe basta, mescos cu bo a bisa den e tono ey, tambe a cuminsa. Si, ja, no, turismo ta bay pick up sowieso. E Q1 numbers nan cu awor ilustra, cu awor presenta na Hulanda, ta mustra cu turismo ta bay pick up. Aruba ta keda un isla atractivo pa e turista americano. Nos ta bendiciona como unico isla den Caribe cu a haci timeshare successful. Anto, e ultimo turista nan cu a abandona ora no, e prome caso nan awor registra ta e timeshare owners nan y nan ta e prome nan cu a bin back tambe. Anto, nan ta garantisa cierto airlift pa Aruba cu nos economia ta beneficia di dje. Nan ta 40% di total hotel inventory. Dus, y nan Aruba tin garantisa cierto porcion di su GDP caba. Anto, y nan ta Ook na Sint Maarten tambe, despues orkaan, no? Correcto. Semper timeshare tambe, anto nan ta yuda echt e isla. Y Aruba challenges cu nos a enfrenta economicamente, financieramente, semper timeshare owners nan ta tey pa asina cu nan yuda nos carga nos economia. Dus, e parti nan nos mester ta consciente cu turismo ta bay pick up back. Pero nos no por bay back na unda nos tawata ta. Nos tin cu bay mantene e nos naturalesa, zorg pa bienestar por yega na nos hendenan y asina cu nan e reparticion di wealth na Aruba lo bira husto, cu tur hende por beneficia y disfruta di e beneficio nan cu e isla aki ta produci. Esey ta loke nos ta propone y nos ta consciente cu nos tin challenges nos dilanti, pero nos ta mira e oportunidad grandi pa Aruba por bira un lider atrobe back den Caribe. Pero con e ora nos ta papiando, menciona tambe carni cu pisca, no? Hopi biaha ami ta sinti cu hopi e palabra tambe hopi usa den esaki ta integral. Dus bo sa cu bo tin maneho cu di tur cartera nan hunto. Esey nunca nos tabatin echt na Aruba, den parti di ora bo ta wak economia, por ehempel, cu medio ambiente ta separa. Of e ta den un cartera manera cu Mike de Meza, pero basicamente medio ambiente tabata por na final. Pero dus concreto, bo ta papiando letterlijk pa hinca tambe e derecho di naturalesa den e constitucion, mi ta supone. Dus e ta bira un manera pa hende comprende mes importante cu, por ehempel, bo tin derecho di humano, dus humano, bo tin mucha y bo tin naturalesa. Dus zeker men ku, ok, ban ami que anto di otro banda, bo ta papiando di red tape, di sostene compania, etc., etc., etc. Banta serio, ok, nos ta un isla chikito, dus e nan caba tin naturalesa. Con esey tambe, paso bo mes scoge, bo no por ta pa tur hende. No, growth for the sake of growth is not a strategy. Dus esey, no, nos ta consciente di esey, ban, si nos ta trata parti di naturalesa, si nos cuida nos naturalesa manera un gobierno responsabel lo mester aki, awe nos no tin problema cu nos tin cu RWZI, awe nos no tin problema cu Parkietenbos. Anto, si nos tin e refineria, anto e dos issues nan aki, dus e dos problema nan aki, berguensa nacional, mas nos tin cu yama nan, nos ta un di e isla cu ta pollute mas hopi na mundo. Anto, como un isla asina chikito, anto pa bo ta un di e greatest polluter anto. Esey ta cos cu nos tin cu tene den consciência, den nos memory tambe. Tin documento nan di RWZI, di e daño cu ta causando na nos bida marino, pero documento nan aki no ta release pa nos como ciudadano sa kico ta causa di esaki nan. Pa e parti aki, Raiz O pergunta, unda hende por wak con aki? Maar con di con nan release unda hende por wak? Ah, pasobra nan ta keda na cierto departamento di gobierno cu e minister tin e ultimo palabra. Anto, si nan kier, nan ta release, pero si no ta combini, nan ta bay release, pero e RWZI mester un inversion, si mi no di alrededor di 20 miyon of 12 miyon y 4 miyon. Dus, ban haci 20 miyon pa por renoba e facilidad aki nan, pero kisas ta yega momento pa laga sector priva of laga un web maneha esaki, pasobra nan tin e habilidad di haci esaki caba. Anto, esaki for di man di tarea di gobierno, pero cu condicion cu gobierno ta pone, kisas nan tin cu produci awa na un miho prijs pa agricultor nan. Pero fuera di e plan di RWZI, Raiz tin un plan tambe pa crea di Bubali e wetlands, dun'e un atraccion, no solamente pa Anos komo habitantenan di e isla aki hasi ful un hasi un scenery un scenery di birdwatching kaminda ku nos por wòrdu eduká di mas di 290 parhanan ku a ku ta bin einanan i tambe e turistanan tambe por hasi esaki komo un uso di un atrakshon I get that, turístiko. pero mi ta papiando mas tanto por ehempel di vivienda. Tòg e dream ainda ta mi mi kier mi mes un kas. Pero ya dado momento nos tin un populashon e ta kresiendo, dado momento a abo e ora komo Ban ban bisa futuro mandatario por of awo caba wak den votadornan potencial den wowo bisando no bo no ta bay haya hotel na San Nicolas pasobra e no ta conveni en nos medio ambiente no bo no ta bay haya e cas ey pasobra eynan bo no por haye pasobra eynan tin manera naturaleza asina bo ta durf di bisa esey den cara y bisa asina straight tambe. Bo a mi ta kere e ROP cu tey caba ya caba ta regula unda No mi ta papiando di abo awo. No, no, pero mi ta bisa e ROP ku ta kaba ya ta regulá sierto unda desaroyonan por tuma lugá. Sharina sa nos a kore bai den tur e barionan. Anto dos kos nos a analisá den tur e koridanan aki den e Kultivando Tur, ku tin hopi problema ku kachó. Riba kaya bo nos ta wòrdu ataká ku hopi dor di hopi kachó. I di dos ta ku tin hopi kas bandoná na Aruba. Masha hopi kas. Bo ta wak ku tantu hende ta buskando tereno pa traha kas, siendo ku tin asina hopi kas pará den diferente di e barionan ku no ta wòrdu usá. Dus kisas nos mester hasi un inventario di esakinan tambe. Enton, tin hende ku tin mas di dies aña ta wardando pa un pida tereno, kisas en bes di laga nan sigui warda un pida tereno, por ta di hasi un inventario di e kasnan aki mes, bo por yega na un samenwerking pakiko e kas aki no ta e ta abandoná. Pakiko e famia aki no lo ta buska un oportunidat pa bende esaki pa un otro hende ku ta mester di vivienda por bai aloká nan mes den den un kas asina nan. Dus esei ta algu tambe ku mi ku mi a realisá i ku kisas esei ta un solushon pa tur e hendenan ku ta wardando tereno pa traha kas. Mi a wak tambe ku den siman a wòrdu lansá un proyekto di vivienda ku ta bai tuma lugar tambe. Enton esei ta proyektonan ku tòg mi ta kere ta ta responsabel pasobra tin hopi hende ku kier un kas pero no por tanto no tin e e e e entrada pa afford un kas tambe enton pero ku e viviendanan ku nan ta bai traha ta bai yuda solushona e problema tambe na Aruba di kas ku tanto hende ta wardando riba un un bon hogar. Ok pero e e Bo sa ki mi ke mende? Hard choices. No, ta, Are nos you, tin, are you? Nos tin ku bai tuma hard choices. You have to make tough decisions. I komo politiko mi ta kla unda mester tuma e desishonnan ku kisas no ta popular, pero ta pa benefisio di e long term di e isla, mi ta kla pa tuma e desishonnan ei tambe. Sí, pasobra ainda mi ta wak refineria, nos ta papiando di mep, mep ta bisa tambe, oké, Si tin algo ok dal bai si no bos ta meskos. Refineria ok si tin un si por habri e den un forma manera limpi ok toch? Si por Ta mesun pero kos toch? no nos vision eigenlijk manera ta bisa den tambe ta ta pa bin ku un hydrogen un pilot project di hydrogen pa asina kinan a kuminsa krea e e e e kuminsa krea e e fuel ku lo bai power web. I di e forma einanan nos ta hacié den two step approach, promé ta pa beneficio i di dos ta pa prosperidad. I esei ta manera cu nos ta wak cu Aruba no por keda atras. Den Reino hoor kinan Hulanda ta bayendo, diferente otro paisnan den Sur America, den diferente otro partinan di mundo pa habri plantanan di hydrogen. Anto anos cu ta den Reino, nos tambe mester haci uso di e oportunidadnan aki pa wak cu nos por crea un pilar economico of crea un industria nobo liderá dor di nos propio hendenan, anto una bes nos tin esaki dominá, nos por kuminsá eksportá e knowledge aki tambe. Anto esei ta loke kaminda ku nos kier bai. Anto mi ta kere di e mesun partinan ku mi ta papia di hydrogen, tin otro pilarnan ekonómiko ku Aruba tambe por desaroyá. Pero en bes di buska hende di afor pa bin desaroyá esakinan, agrikultura, laga nos propio hendenan mes desaroyá nan pa asina kinan nos ta mantené e divisasnan den nos ekonomia i esaki ta krea otro tipo di spin-offsnan tambe ku otro arubiano por bira bèk doño di negoshi. Pasobra den ántes rubiano tabata doño di trabou, awor kinan nos a bira brindadó di servisio. Anto esei ta kaminda ku nos tin ku kambia anto para inspirá un biaha mas e ispiritu komersial den nos propio rubianonan. Sí. Interesante. Actually. Espíritu. Sí. Bo bira comerciante ainda. Mi tata. Ah, bo tata, bo ta mas. No, dar muy no mas, depende, no? Depende. Okay. Ki bo kier den bo bida y um, ja. Esey, esey eigenlijk. Mi ta kere tambe ta importante no no tur bo sa tin biaha nos kier un cas nos kier e cos mas high ta manera cu bo tin un bon salario of asina pero E no ta bo por trece wak bo por felicidad. wak otro cos tambe den bida ami eigenlijk a downsize den mi bida y eigenlijk mi ta mas rico cu ora mi ta traha mas pa mas salario e ta Menos sona hopi straño. preocupacion. Sí. Awo bo tin e tempo pa manera Sharina bisa mountain bike ora cu Sharina kier dus esey ta. Claro dus es Eh, un pregunta. Hulanda ta bisa cu mester baha hendenan den gobierno, aparato gubernamental. No, esey ami no sa di unda e ta worde saca, pero esey eigenlijk den e landspakket loke ta bisa ta cu Aru bo mester tene segun mi 10% di bo GDP mester worde dedica na personeelskosten. Aruba su na november 2018 ya caba a fix e personeelskosten na 479 miyon. E aña aki riba begroting segun mi ta 431 miyon ta bay dedica na personeelskosten. Dus eynan caba tin un reduccion. Y wak, hopi bia nos ta ke compara cuanto e gasto di personal ta cu cuanto e gasto di personal ta na Corsou. Pero si bo ta un dokter, bo diagnosis ku bo ta hasi ta e kos mas prinsipal. Pasobra si bo diagnostiká e pashènt ku un malesa robes, bo ta bai dun'é remedi robes ku bo ta bai hasié mas malu, kisas bo ta mat'é mes. Anto esei ta kos ku na Aruba nos gastu di personal ta haltu, pero nos tin ku realisá pakiko e gobièrnu di Aruba a tuma e responsabilidat di tin mas hopi tarea ku no ta nesesario. Dus tarea, nan a asumí tareanan ku den nos pareser no ta tarea di gobièrnu, no ta kerntaak di gobièrnu, ta tarea di sektor privá. Nos na Aruba nos tin un Bureau Intellectueel Eigendom. Den e mundunan, otro paisnan, esei ta tarea di sektor privá. Dus no nesesariamente esaki mester kai bou di gobièrnu di Aruba, pero na Aruba ainda nos tin esaki komo tarea. Sharina biba na Hulanda. DTI na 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 Hulanda ta garashinan ta keur auto, na Aruba ainda esaki ta tarea di gobierno. Dus esaki ta cosa nos nos tin ku bai analisando. Bo ta bisa den Tin reba. kaba no, nan hasi esei kaba ku e kerntaken analyse ku Nel Oduber e tempo ei. E Pero tabata kla. esei ta ku anto. Financia ku plaka di Hulanda tambe mi ta kòrda. Pero loke sali pafó ku Aruba falta hende den diferente di e departamentonan. Dus bijvoorbeeld awor ki nos ta papia di polis. Awor aki mes tin un tekort di shen sesenta i piko, ban hasi 200 polis den tekort. Dus e ora nos ta bisa nos ta bai redusi, pero ta unda e hendenan ta aloká ta e kaminda ku nos tin ku bai wak kon nos ta bai aloká esakinan. Enton sierto servisio i produkto ku gobièrnu ta brindando nos tin ku agrupá nan pa hasi nan efektivo i efisiente i sierto produktonan ku sektor privá ta mihó ekipá Ku e aparato públiko pa brinda e servisio i e produktonan aki, laga sektor privá bai brinda nan, anto e ora enanan sektor privá ta hasi esaki den un kompania ku ta generá plaka, ku no ta rònt den défisit, pasobra den sektor públiko hopi di e e servisio òf produktonan aki ta wòrdu produsí pero ta rònt den défisit. Den sektor privá, si bo kompania ta rònt di défisit, bo no tin niun motibu pa eksistí. Anto e ora e sektor privá ta kohe e kompanianan aki, pone nan generá entrada, i ora e gobièrnu na su turno ta kolektá fondo. Dus, nos ta bisa, nos no ta bai kita hende for di trabou i tampoko kita trabou for di hende. Dus bo ta shift. Bo ta shift bo kapital humano di sektor públiko pa sektor privá. Anto esei ta brinda e solushon. Anto esaki ta basá riba prinsipio di win Win, win. Sector publico ta gana, sector priva ta sali gana y e empleado, dus nos como ciudadano, tambe ta sali beneficioso di esaki. Pero di otro banda, locual nos tambe ta mira hopi den paisnan cu por ta awor no mas, pero antes nos ta bisa nan tabata mas desorea cu nos, tocante e flexibilisacion di e mercado laboral. Ora bo ta wak esaki na Hulanda, leuk en aardig, claro. E tin su, claro e tin su bentahanan, pero pa ora bo ta wak pa hobennan specifico cu kier por ta tambe kier cumpra nan cas of kier mas seguridad e ta hopi fastioso pasobra bo no ta haya manera un contracto cu bo por bay banco cune. Nos kier esaki tambe, nos ta papiando di akinan tambe pa introduci akinan, pero Kon e ora bos boso a ta wak esaki sin dus e desbentahanan ku e por tin tambe? No, bo ta wak ku stakeholdersnan di sektor privá ta pidi pa bini ku e fleksibilisashon di e lei laboral. Anto mi ta kere ku mester yega na na un bon entendimiento kiko ta bai fleksibilisá. Anto pa kon nos ta bai hasi esaki tambe, pasobra na final di dia e trahadó no por wòrdu perhudiká tampoko. Dus e mester ta den balanse ku tur hende ku ta ku ta forma parti di e negosiashon aki, tur dos banda mester sali ganá. Pero den bo opinion kiko ta e balanse? Mi ta komprendé ku bo ta Bo sa, bo ta den e parti atrobe ku ya, mi kier fula tera, mi kier wak kiko tur. Pero den bo opinion, pasobra bo mes a traha hopi tempu, HR tambe, bo ta for di e mundo ei tambe. Dus bo sa masha bon di. Sharina hasi bon onderzoek prome ku bo binti na. No, mi djis google un rato riba bo nomber. Si, si. Pero mi ta hasi así, mi ta wak e gewoon. Dus bo a hasi nuebe aña. Bo mes ta un persona eigenlijk ku ta trahando manera diesinko aña of algo. Diesinko aña. Na e mesun dunador di trabou. Imaginá si nan ta bisa bo kada aña, no wel Ursel, bo sa nos ta flexibilisá, dus ya, por ta bo ta ei den, por ta bo ta ei fo. No, mi ta kere, ya, e ta e ta dependé na kompanianan tambe kon nan ta atendé. Dus na unda mi ta traha, durante e pandemia i hopi di e timeshare nos a keda paga nos trahadónan 100% di salario. Dus esei ta Kon bo ta organisá i kon bo ta plania tambe un kompania finansieramente. Dus serka nos, nos por a take un punch, take un hit i keep going. Dus dia 13 di mart ora e e e e promé kaso wòrdu registrá na Aruba, mi tabata den un training huntu ku tur mi ku tur e emple koleganan, tur e empleadonan. Anto bo ta wak ku insertidumbre kumsa build up di biaha di nan pasobra Aruba hay su prome caso dus kico ta bay pasa e ta bay afecta nos economia tur cos dus prome cos cu nos a bisa nan como management a tende ningun hende ta bay perde trabou tur hende ta bay sigura nos ta bay pasa door e situacion aki hunto cu otro y nos ta bay sali bek padilanti durante e lunanan cu nos ta ta cera. Nos a hasi cross training, nos a hasi otro trahadónan òf ku ta traha den sierto departamento bai hasi otro trabou. Nos a elevá e produkto di e resort. E ora e turistanan a bin bèk, nan mes a keda impreshoná kon nos a Oké, pero elevá. bos ta un ehèmpel, pasobra bo bo por bai un pais di Merka tambe, bo sa kon e ta. Bo ta bisa bu, bo ta wòrdu kitá for di trabou. Bo ta bisa ba, p'esei nan tin un siman so. Di vakantie, p'esei nan ta gasta tur nan plaka akinan, pasobra resto di aña nan mester traha, pasobra si nan tur a kita. Bo no tin e e mesun sentido di siguridat ku por ehèmpel nos tòg ta kustumá pasobra nos tin e modelo mas soshal di Europa. Dus kon leu bo ke bai ku e fleksibilisashon di e merkado? Nos tin un modelo soshal di Europa, Pero mi ta kere e motibo pakiko e e sector e stakeholdersnan di sector priva kier flexibilisa esaki tambe ta pasobra e ta e leynan ta wordo mal usa door di nos propio hendenan tambe. Dus bijvoorbeeld e ley di AO. Hopi biaha den sector bo ta sinti cu hendenan ta bay tuma dos dia AO e di tres dia cu nan mester meld e ora nan ta bin traha. Dus esey ta cosnan cu bo ta wak cu den e mercado laboral ta leynan cu nos tini cu Na final di dia el a wòrdu traha pa benefisiá e trahadó, anto bo ta wak ku nan ta hasi mal uso di dje, ku e doño di trabou tambe ta bisa, Hey, bo sa, esaki no e no ta yuda mi produktividat i efektividat di mi kompania tampoko. Anto p'esei bo ta haya ku e desishonnan ta bin e orinanan ku bo sa kiko, ban fleksibilisá e leinan laboral pa asina kinanan esakinan por stòp i tambe ku e efektividat di e kompania i di e trahadó por bai dilanti. Mi ta kere ora bo ta bai fleksibilisá E punto primordial mester ta, ta ku e fleksibilisashon ta bai hisa e efektividat i e produktividat di e kompania i di e trahadó. Dus bo no por separá e dos for di otro. Anto mi ta kere esei ta e motibu primordial ku e fleksibilisashon mester tuma lugar. Ta meskos ku komo polítiko mi ta bisa mi ta bai implementá un lei Pasobra mi kier mi kier implementa un ley. No, e ley ta un tool e ta pa mi por logra algo separa for di e ley. Anto bra esey mi ta kere cu e flexibilisacion di e ley e motibo ta pa bo subi e productividad y e efectividad di e trahador y di e compania. Pero toch mi ta haña esey, mi ta comprende di un banda si, claro si bo ta wak atrobe den e sector publico y no tur, pasobra bo claro polis, Hasta den enseñansa. Mi no ta bisa ku den enseñansa tur kos ta perfekto, ku tur dosente ta perfekto, pero mi ta bisa un kos si, nan ta traha masha duru mes. I no den duna lès, pero hopi biaha e parti atministrativo. Bo ta mira ku eigentlik ku e parti di kontrol i outomatisashon, dus e parti tambe di kontrol, nan mester yen, nan mester hasi hopi trabou mas atministrativo. Ku ta kita for di nan trabou original. Bo ta mira esei ta un desaroyo ku andando pa hopi tempu kaba. Dus hende. hende ku ta sinti mi ta druk, pero kon esei por? Ya, bo ta riba bo telefon e no ta manera antes bo ta sera oficina kla, no, paso anochi ta bai bo duna dor di trabou por mi email bo ainda, djadomingo bo ta kuminsa start up check bo inbox, tur e kosnan a bin. Dus esei e parti ei ta he falta paso di otro banda nos no ta mira esei bek den nos kartera. Na Nos Francia no na. mi ta wak ku si tin hopi bo sa investigashon asi mi no sa kon e ta pa Aruba no mi ta komprende ku akinan e produktividat produktividat ta abou pero semper mi ta pensa ora ami bin for di Hulanda akinan i tende ku hende ta traha akinan normalmente pasobra ami tambe traha einan pero normalmente ami ta den periodismo pero ban bisa normalmente den e sektor einan grandi turismo 6 dia pa siman kon bo por tin un bida soshal i bo no ta ni bo no tin sufisiente entrada pa biba drechi, pa kumpra kuminda drechi i bo no ta ni wak bo famia tampoko, pasobra bo tin un dia ku a resta so. I esei nunka m'a komprendé. Esei bo tin ku separá tambe. Ora mi ta bisa bo ta persiguí GDP i lubidá e bienestar general. Bijvoorbeeld, mene dianan nashonal di fiesta, si bo ta traha den e sektor, Bon bo convivi esaki cu bo famia tampoco, pasobra muy probablemente bo tin cu traha. Anto Pero esey. con e ora e sector priva ta wak nan? Pasobra ami ta wak manera esey mi a menciona un biaha caba, mi ta wak un dushi campaña di AHATA mi ke men den sentido e ta bunita traha, bin traha den nos sector, pero un rubiano wak e ta un tiki tog un tiki mas, e tin net por ta un tiki mas recursonan cu e no e por nenga e trabao. Net un tiki mas. Pasobra por ta e por biba den e kas ainda di su e su nos a papia di dje, adulto mayor ku a heredá e kas i bo sa kimi ke men. Dus e no ta emigrante ka no ta bisa ya mi ta bin akira mi di nada di bisa dus mi ta bai traha esei o whatever. Dus e ta kon bo ta mira esei pasobra nos di otro banda e e shareholdersnan no sa e storianan. Nan ta haya nan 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 ganashi, nan ta haya nan kla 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 i e kapital humano. Si bo ta wak e di añanan 50, 60, esakinan ta gewoon investigashon. Hende bai bai google bo ta wak e gewoon, bo por wak e. Mi no sa kon e ta na Aruba, pero nos nos ta sinti esei tambe. Nos ta mas druk i nos ta haya menos i un grupito, e doñonan por ta e manager tambe, mi no sa, ta haya mas. I anos, anto e manager por traha hopi biaha, pasobra e no ta kai tòg den e lei laboral, dus e por traha manera flexibel tambe. No, mi ta comprende Sharina su punto di bista. Si, si, no, mi ta comprende, pero mi ta kere, uno, pa cuminsa, hopi di nos den industria caba ya a, nos ta leading by example. Dus hopi di nos trahadornan caba dia di holidays, nos ta traha cu minimal bezetting, dus menos trahador, bo no ta duna full servicio. Hopi di nos caba a cuminsa bay di 5 working days, dus nos a cuminsa adapta. Promé ku e lei a wòrdu kambiá, nos a kumsá hasi adaptashon di kaba pasobra nos ta kambiando no nos propio modelonan i no ta di unda mi ta traha so pero otro kompanianan tambe ku na Aruba nos ta konosé e modelo di Milton Friedman. Bo ta maximize bo profit i despues bo ta bai analisá kon bo ta bai duna bèk na corporate social responsibility. Anto nos ta kuminsá modifiká e modelo, e business model i nan pa ta creating shared value. Huntu ku bo trahadónan invertí den nan, empower nan i di nan bo ta krea No, mi sa economical ku awa value. tabata, awa tabata bèrdat, bo tabata esun dilanti ku komo tambe presidente di asosia. Promé biaha ku mi a wak na Aruba, so ami letterlijk sorry mi ta bisa mi tabata asina, pasobra na komienso ora mi a akinan traha den periodismo amigo, tur ora mi mester bai sali na e konan di un donashon di un hotel bisando wak nos a duna na komunidat 1000 florin mientras tanto e esei mi ke men esei esei ta e mundo bo sa robes boka abou ami no ami no ta wak pero mi a wak mi ta komprende pero kon abo e ora pasobra bo tin preshon di e sektor tambe i nan ta wak bo tambe tòg un tiki di nan tòg. Of con con mi mester wak esey? No, nan ta wak mi un tiki di Aruba. Nan ta wak mi di Sí? Aruba. No, Ah, mi, no, mi, bo mi ta no, manera un. no, mi no tin echt impresion pasobra nan, nan conoce ki tipo di persona mi ta. Nan sa kico mi a lucha p'e ora mi tabata president di e, e asociacion mes. Dus mi ta kere mi tin e, e, e confiansa y e, e respet mutuo di mi. Djis, djis, djis duna un ehempel unda bo a bringa y convence un di e Big fish nan ku ta manera den e Friedman whatever model. Ah, mi ta kere un di e den e tata tin un un convention internacional aki na Aruba di Interval International anto pa mi a duna un speech anto mi a splika ku nos no por sigui desaroya mas hotel. Anto pa crea empleo pa otro hende, nos tin cu para keto un rato, mirando cu den e departamento cu ta hopi biaha despues di F&B ta un departamento mas grandi ta e departamento di housekeeping. Anto nos hendenan ta yegando edad cu nan ke bay cu retira, pero nan no por bay retira. Anto pero si nos kier hisa edad di pensioen pa mantene e hendenan aki, bo sa cu bo calidad di servicio no lo por bay ta optimal mas, pasobra con bo ta bay tin un hende di 67 aña ta haciendo camber di hotel limpi? Entonces esey ta cosnan cu nos tin cu analisa y prome cu nos tuma e direccionnan kinan. Anto pero bo ta wakiendo cu bo ta wak cu e e e aging population di housekeeping ta subiendo y nos no ta atrayendo hende nobo, hende yong pa tuma e tipo di trabounan akinan localmente tampoco. Anto esey ta cosnan cu nos mester a analisa. Anto esey segun mi a tuma lugar na 2018, ma ma trece esey dilanti pa para keto bisa wa growth for the sake of growth is not a strategy. Ban analisa tur cos bon. Nos por sigui busca crecemento economico, pero kico ta para di nos propio hendenan? Ta anan, e habitantenan di Aruba mester disfruta di e isla. Dus nos mester nos mester ta preparando e producto turismo, One Happy Island, pa nos hendenan. Anto una bes nos hendenan ta felis, e ora nos por duna e felisidat tambe na na e turistanan ku ta bishitá nos isla. Anto esei ta kosnan ku nos a para p'e e tempu einanan i eseinan ta gewoon ku kosnan ku mi ta para semper p'e tambe. Aunke mi no ta na e posishon einan mas, pero komo polítiko lo mi para pa e klase trahadó pasobra mi ta representá nan tambe i ta di nan mi tambe a sali. Y se di biaha mi ta bay na e studiantenan, sorry. Nos ta bay den Caba? Of Den kiko? Caba, Sí? sí, sí, sí. No, pasobra esey tambe ta un pagina eigenlijk cu anto tur ora, ya, tin biaha ta manera, bo sa, ora bo ta mucho largo den trabao bo ta hay manera un tin biaha bo por e studiantenan, ki nos bay haci pa e studiantenan, ora nan ta bin bek, nos ta duna nan trabao. Sorry mi ta papia asina, mi no ke des nun hende, pero conchale, bo ta, bo ta bai, bo ta bai afo, no? Ban, ban, ban ami. Paso, wak, ora ami a scoge pa periodismo, no ta ta manera pa studia, mi no ta ta na Aruba by the way, mi ta ta na Hulanda caba, pero e, e, basicamente bo, mi no a worry tampoco si mi ta haya trabou, ma gewoon haya grade, bo sa? Pero ora mi ta ta den mi tweede jaar, Nan bisa mi caba ya bo ta bay sigur bo no ta bay haya un trabou pasobra bo no tin experiencia y si bo no tin pasobra tur kier nos tur kier a traha e tempo ey na NRC, Volkskrant, NOS, bo sa di biaha un cos grandi taba pero bo no ta haya trabou mes e tempo ey pasobra no ta tin e social media bo no ta tin casi nada di internet dus ya bo ta ta sa esey caba pero bo sa mi no ta ta expect mi mi. Nunca den mi bida pensando ok mi por bati un camina na Hulanda un organisacion of gobierno sigur no bisando hey pero mi a bay studia esaki akinan anto kico bo ta bay haci pa mi awor si mi no ta hay un trabou. No mi ta comparti e Anto pensamiento. anto estudiante akinan no bo ta bay un camina ok si bo ta bay studia algo por ta di ainda e mesun cos manera antes ley whatever doctor ok. Casi digo, pero bo no por expect, ban bisa, un klas tur ta bay studia pa neuroloog specialisatie bijzonder, cu tur ta bin bek akinan, anto tur 30 ta haya neuroloog bijzonder extra bou. Pasobra nos no mester di nan. Dus dicon nos ta laga nan bay? Anto pa colmo, hopi di nan tambe ta fia plak, nos sa esey. Nan tambe ta extende e e bo sa e lagura di nan estudio pasobra ya nan tin problema ku whatever idioma tur e kon ei dus mas debe anto dikon anos e ora ta obliga paso akinan nos tambe tin otro hobennan ku no por bai afo pero nan ta bai gewoon den nos sector mas grandi turismo den housekeeping por ehempel kual tambe ta un trabou ami ta haya manera petje af ku nos ta paga nan menos pero ya nos no ke paga of nos no ke traha pa asina tiki tampoco. No, si ta berdad. Anto kon e ora? Pa kuminsá hopi di papia di fleksibilisá pero mi ta kere mester optimalisá nos leinan laboral i esei ta kuminsá bijvoorbeeld si un persona mayor, un adulto mayor ku kier sigui traha en bes di bai di penshon, e ora nan bo ta stòp e sesantia di sigui kore, e ora nan e doño di trabou tambe ta bai. Sòrg pa tene hende aki na trabou kisas trahando ménos ora, pero bo ta habri oportunidat pa kupo di trabou nobo ku presisamente studiantenan ku ke regresá. No solamente bo ta tira nan den industria, pero bo ta haya un mentor ku ta kana huntu ku bo pa guia bo na e proseso tanten ku bo ta siñando e trabou. Dus esei ta kamindanan ku mi ta sinti ku mester optimalisá e lei laboral en bes di fleksibilis'é i brinda oportunidat pa bo krea mentorship na pia di trabou y Raad van Advies a skibi un, mi ta corda den Bon Dia mi a wak e articulo ta bisa cu a bira ora pa Aruba implementa un centrale planbureau. Crea hunto, bin cu un analisis hunto usando Arubahuis pa wak Tur e studiantenan ku a sali for di Aruba ya kaba for di 2010, kiko ta loke nan a bai studia i pa asina kinan bo por wak kiko ta e nesesidat ku bo tin na Aruba i si bo tin e hendenan aki ta studiando p'e tambe. Enton, mi ta kere, Sharina, e manera ku nos tin ku organisá nos mes komo isla, promé mi duna e hende un studielening, Mi mester por dun'é un guia ta kiko ta bai ta e nesesidatnan di trabou ku ta bai tin na Aruba, pa asina kinan e por eskohé un di e direkshonnan pa e por bin bèk i wòrdu garantisá un kupo di trabou. Si bo djis duna studielening djis pa duna, na final di dia bo, meneer Sharina ta bisa, bo ta haya 30 hende ta bai studia pa un funshon, Ora nan kaba na Aruba no tin ningun di e funshon bo ta I nan ta kere ku e debe, nan ta perhudiká. Anto nan no ta bin bèk Aruba tampoko. Anto esei tambe ta un forma di cap di brain drain. Dus bo ta haya 30 studiante studia pa astronaut, pero no tin no tin no tin nada. Wèl, nan tabata kier si tòg, un partido na Hulanda. Si, si, tabata. Pero no, esei ta kaminda ku nos tin ku organisá. Anto pa mi esei ta primordial, kon nos ta organisá nos isla pa nos por move padilanti. Djis no hasi kos sin datos mas, paso Ora mi a papia awor tambe mi ta kere e Sharina bisa di e trabou maestronan ku ta traha extra ora. Mene ku teknologia bo por yuda fasilitá i pa hasi e prosesonan aki kana mas efisiente i efektivo i asina bo ta liberá hendenan di nan oranan ku nan tin ku invertí tambe den nan trabou. Mi ta kere teknologia ta un kaminda ku ta bai yuda nos hopi pa asina ki nan a hasi nos aparato públiko efektivo i efisiente i esei ta algu tambe ku nos ta para p'e. Alright, nos yegando e parti final, mi no sa si bo kier dal un last question, no? Sluit e af. Ah, bo tabata manera, bo tabata tei si of Mi tabata tei, mi tabata tei, mi tabata tei. Yuda nan, anto bo pensa, no? Si, mi, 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 e ta tiki straño pa mi puntra kon a kuminsá, dus ta bon pa abo a puntra. No, pero ya el a haya tur e, p'esei el a kontestá asina bunito, el a haya tur e preguntanan for di mi mayornan kaba, mi ke sa djasabra, tòg? No, absolutamente ku no. Mi haya yun pregunta. Abo ta discuss ku bo tatanan? No, nan a bisa mi, mi mama letterlijk bisa mi ku el a, el a bisa, si, kiko Sharina ta bai puntra? Pasobra nan a topa na un evento, whatever. Ami, ami no bisa, mi no ta, tur ora mi mayornan ta ku, ta topa kuné. Ami no, ami no, ami no ta konosé echt waar. Te ora mi mama asta a puntra, si e ta wak awo, foei mama. El a puntra, oké, wat schuift het? Ah. Asina el a bai, pero no, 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 no se keda no. No, danki, mi ta kere ya. Nos bo papia asina hopi, pero awo ta. Promé biaha mi ta wòrdu interview dor Sharina den un programa mes. E último biaha ku mi a meet Sharina tabata dia ku nos a entregá e lista. Anto Sharina a puntra mi algun pregunta tambe, pero mi ta look up na abo komo periodista. Mi ta sinti ku bo ta un di e Periodistanan ku ta hasi e trabou real di loke un periodista ta, ta un watchdog pa nos komunidat. Anto mi ta sinti ku ora lesa un artíkulo di Sharina ku bo ta hasi e trabou nesesario di wak pa di tur dos banda promé ku bo skibi algu. Anto mi ta sinti ku mas di e periodistanan na Aruba por hasi uso di esei tambe. Pasobra manera anos mes hopi bia nos ta wòrdu yamá den artíkulonan zo'n beetje avp, Un verlengstuk pa avp, pero niun dia e periodistanan ta yama nos puntra nos of bisa nos pakiko bo ta yama nos algo asina of pakiko ta e punto ku bo ta usa pa pa ataká nos plataforma den un forma asina. Anto ora mi ta sinti ku Sharina ta un. Pasobra nan kier bende, ami no ta bende. Sharina ta un Ami ehèmpel. commercially wise, Sí, never, never. e ta mal hende pa ta kuné. Ami ami ke sa awor tambe, nan ta zero, nan ta zero likes, pero pasobra ami no ta wòri ku esei tampoko. No. Pero ya, e si, dus por ta next time Arjen mester ta ei pasobra. Sí, eigenlijk Si Arjen no. mester ta ei. So Arjen ta yora p'e kos ki, anto awo el a gewoon No, des nos. Awe No. ba, ba gewoon pone mi den un interrogation room ku Sharina. Sí. Pero Sí. si di no, bahai, bahai si na pregunta skerpi, toch? Bahai pregunta No, no, skerpi, mi ta, no? mi ta sinti ku e kombersashon bai den un manera ameno. Mi ta haya Sí. falta si ku. Aren ta no tabata te awe pero mi ta admira Sharina su trabou y mi ta desea bo succes cu e programa aki. Esaki ta ta mi prome biaha den Sopi Mix y den Politica ta Cruel y mi ta spera cu boso por invita mi mas tambe. No solamente den temporada di eleccion pero boso sigui cu e programa aki tambe durante e cuatro añanan pa asina kinanan tur politico, tur e representantenan di pueblo cu yega den parlamento of den gobierno boso por bin cu nan kinan y sigui tene nan activo tambe pa ta informando nos comunidad. Sí, bo sa. Ba tene no Sharina? No, Wou bo mi sa, yega? wak, wak. Mi ke bisa boso, wak, e ta, e ta difícil awor. Meskos ku bo bisa, bo por bisa yeni kos. Pa mi si tambe. P'esei, bo por bisa yeni kos, pero ora bo ta mester hasi trabou. Mester P'esei hopi, hasi. hopi biaha nan bisa mi, ora tin un gobièrnu di avp, ami ta mep. Anto ora tin un gobièrnu di mep, nan ta tilda ku mi ta di avp. Bo ta catch esei toch? Semper ta ta asina. Esei ta semper na Aruba. Dus, paso semper como periodista bo ta wak kiko e mandatarionan, bo tin, bo ta mas fuerte riba nan, paso nan tin toch e poder pa haci algo y ya bo por e ora hold nan responsible of accountable of algo asina toch? True. Tene nan honesto. Esei ta nos tema. Alright, prome ku nos sera, nos kier recorda tur hende pa e GoFund, go bai GoFund, si bo tin dos florin extra of so, bai GoFund pa bo yuda Stan Buzabon su. What? Bozon. Buzon. Stan Buzon. Abotei. Um, No, pero e ta, sí, e ta eigenlijk, e ta, laga mi bisa bon, pasobra si, e ta medication pump for palliative care, organized by Ronald, si e tata Bozon. Dus e naam bo por GoFund, GoFundMe. Yes. Um, Ursel, bo kier dal un last word? Prome ku um, nos dal e, e saki sera? Um, no, mi kier a gradici boso pa e oportunidad brinda y na e pueblo di Aruba y tur e followersnan di Sopi Mix. Um, mi ta kere e, e, e stap den bon direccion ta cuminsa cu un bon resultado di eleccion dia 25 di juni. Vota consciente, vota pa contenido, analisa tur e perspectivanan y tur e partij y programanan di cada un di e, e, e partido politiconan cu ta propone di trece solucion pa bo y mi ta sigur una bes bo realisa of bo lesa esun di Raiz, bo lo wak cu di berdad bo ta stima bo pais y bo lo end up ta vota pa Raiz. Danki. Alright. Sharina, ik zie je volgende week weer, hè? Nee, toch? Ja, toch? Oké. Volgende week ben ik weer. Hey guys, hopi danki su na tune in. Mañan mainta e ta bay e ta bay riba tur plataforma di podcast. Dus si bo no haya chance den we, mañan bo tende. Kera tune, nos tin yen shows. Mañan nos ta bay tin tres show. Nos ta bay tin Florin Talk 6 or. 8 or nos ta bay ehecuta. 9 or nos tin Unfuckwithable. Djaranson nos ta bin tin ochor Pillow Talk, djaweps nos ta bai tin Rene Wild ku seis ora y mei Bon Papia Salud y shete ora y mei nos ta bai tin Soppy Mix mes. Djasabra nos tin Tech Impact un or y Raw shete or. Y pa esnan ku no a wak e show djawori di Carolina, Senseli Carolina, mi ta bisa bo check it out, se ta un tremendo show tambe. Hopi hopi danki en nos ta topa next week. Chao!